Bir агай шундый насихаттарын яза икән. Кем яшькә бәләкәй, шул иң тәүдә һаумы дип әйтергә тиеш. Кул биреп, һаулык сорашканда иң тәүдә олы кеше кулын һуҙырга тиеш. Күптәр шуны аңламай, кулдарын олы агайҙарына һуҙып маташа. Ишмурат хәҙрәт бер агай миңә шулай дип яҙҙы. Ислам динендә нисек була, шуға яуап биреп китегеҙ әле. Иң беренсе сәламләшеү савап бит. Олардан иң беренсе сәламләшеү тураһында нисек була? Беренсенән, шундый хәдистәр бар. Яш кеше олы кешегә сәлам бирә, атта китеп утырган кеше аста, яяу йөргән кешегә сәлам бирә, яяу китеп утырган кеше утырып утырган кешеләргә сәлам бирә һәм әҙ һанлы төркем күп һанлы төркемгә сәлам бирә. Хәдистә юсәллиму дип әйтелгән. Юсәллиму сәлам бирә. Галимдар нимә дип аңлата? Әгәр мана был хәдистең киреһенсә, мәғәнәһе менән әйтәйек, күп һанлы төркем әҙ һанлы төркемгә сәлам бирә икән, яки олы кеше башлап яш кешегә сәлам бирә икән, яки яяу китеп утырган кеше атлы кешегә әгәр һыбайлыға сәлам бирә икән, былар барыһы ла дөрөҫ. Әйтелмәй бит инде киреһенсә булһа гонаһ дип, ләкин әгәр мана хәдистә әйтелгәнсә үтәлһә, шул яҡшыраҡ. Шунан бында агай мана тейеш тейҙе, ул тейеш дигән һүҙгә ниндәй хөкөм һала икән? Теге уйларға кәрәкмәй. Әгәр мәсәлән берәй олы кеше яш кешегә сәлам бирһә беренсе итеп, ул гонаһ ҡылды яки яш кеше теге гонаһ алды тип аңларға кәрәкмәй. Сөнки хәдис буйынса эшләргә кәрәк, әлбиттә. Ләкин мана был осраҡта киреһенсә буһа гонаһ түгел. Шулай уҡ агай бында һаумы тип әйтергә тип. Һаумы ул башҡорттарҙың һүҙе, ислам дине буйынса беҙгә савап яҙҙыра торған сәләмләшеү ул әссәләму алейкум тип әйтеү. Әссәләму алейкум, әссәләму алейкум ва рахматуллах, әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтүһ. Мана шулай. Ололардан иң беренсе сәлам биреү ул мөмкин. Шунан ике мөселмандың кеме беренсе булып сәлам бирә, шул яҡшы эш эшләй. Ул мөселманға, ошо сәламды ишеткән мөселман яуапты ҡайтарырға тейеш. Шул уҡ шәкелдә, шул уҡ формала, шул уҡ һүҙҙәр менән яки өҫтәргә. Мәҫәлән, кемдер һеҙгә әссәләму алейкум тип әйтте икән, һеҙ уға иң аҙында ва алейкум әссәләм әйтергә тейешегеҙ. Я өҫтәргә кәрәк. Ва алейкум әссәләм ва рахматуллах. Я тулыһынса ва алейкум әссәләм ва рахматуллахи ва бәрәкәтүһ. Мана шулай. Ҡыҫҡаһы, бында агай яҙһа ла ошолай тейеш дип киреһенсә эшләнһә, гонаһ була дигән нәмә юҡ. Ҡул һуҙыуға килгәндә лә шулай инде. Мәҫәлән, яш кеше беренсе булып һуҙһынмы, оло кеше беренсе булып һуҙһынмы, былар барыһы ла ярай. Ҡыйынлаштырырға кәрәкмәй, ҡыҫҡа теге был хөкөмдәрҙе. Беҙҙең һәр бер әйткән нәмәләребеҙ дәлилдәргә таянырға тейеш.